rahvas ja täna õpetan teile, kuidas teha Minecraftis ukse kella. Ja nagu siin näha, tegin ma väikse näidise valmis, nii et kui te vajutate, kui ma vajutan nuppu, siis tuleb ukse kella hääl. Ja nüüd veenduge ise selles, et siit tuleb ukse kella hääl. Ja veel korra. Ja asi töötab niimoodi, et see nupp, kui ma seda vajutan, läheb see piston siit alla. See lükkab selle ploki siia torsi peale. Redstone saab signaali ja node blokid teevad ukse kella häält. Nagu siin näha, et nii. Ja selle ehitamiseks on teil vaja ühte stikipistonit, node blocki, repeaterit, redstone'i, mingit plokki, mul on wood ja button'it. Ja ma näitan siin samas, kus selle asja ehitamine käib, et esimese asjana teete siis ukse avaendale valmis. Siis siia kohta peaks tulema see piston. Lähete siia, teete siis augu. Ja piston niimoodi nagu näoga allapoole. Ja ma ei tea, see teine piston siin on nagu disaini pärast tehtud, et seal nagu eriti vajadust ei ole. Muidu on nagu imelik, et ühel pool on see ja teisel pool ei ole. Siia paate ühe suvalise ploki ja teete siia sellise, no ütleme, et 5 x 2 augu ja sügavuseks 3 plokki. Nii. Nüüd paneme, tortsi on ka veel vaja, et panete ühe tortsi siia ja toote, panete ühe ploki siia ja toote niimoodi redstone'i siia. Tegelikult selle augu isegi võiks teha 6 x 2, et siis saab nagu pikema selle vahega, et hakkame ühe node bloki maha. Kindlasti lõhkuge node bloki alt ära üks blokk, muidu tuleb nagu rohkem bassi hääl. Nii, sille repeateri paneme põhja ja siin paneme 2 posti. Ja siit lõumalt ära ja paneme uuesti selle. Ja nüüd tekitame selle heli, et ma panen 7 x 8 klõpsu. Siis tuleb enam-vähem, et 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja paneme siia button'i ja testime. See ka siia peale. Enam-vähem on selline, et sellel majal seal ma tegin muidugi kahega, et jah, parem hääl tuleks. Seda võite ka muidugi ühe selle klõpsu võrra teha. Et suhteliselt sinu ukse kella hääl on, et ehitate siia endale maja ja paete siia igast klassi ja või nii, et teeks selline vinge jama ja täidate ilusti kõik ära ja tõmbate siia endal põranda peale. Ja ongi valmis. Aitäh, et vaatasite ja nägemist ja järgmises osas näeme, tšau!